Oj, teraz tyle mówi się o ekologii. Każdy powinien sobie kupić zielony samochód, także proszę bardzo, zielony samochód. Nie no, panie drogi, przedstawiciel takiej prawdziwej motoryzacji Mercedes G500, rocznik 2002. Oznaczenie W463, ale po pierwszym lifcie Gelända z V8 i to M113, także mega solidny silnik, debiloodporny. Co tutaj mogę powiedzieć? Jedni Geländy lubią, inni nie. Po prostu jest wóz raczej taki, który albo się bardzo podoba, albo po prostu bardzo nie podoba. Mimo iż mamy tutaj V8 pod maską, to wcale nie chodzi tu o osiągi. Nie chodzi też o jakieś takie prędkości maksymalne, niesamowicie wysokie, chociaż dziś tym autem skoczymy na próbę autostradową. Nie chodzi tutaj o to, by było ekonomiczne, aerodynamiczne. Bardziej ma być klimatyczne. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem, oj, zrobimy sobie soundcheck. Maszyna ma zaledwie 77 000 kilometrów przebiegu. Jak na ten silnik, który tutaj mamy, to jest naprawdę śmieszny przebieg, no ale wóz po prostu pochodzi z Japonii. Jest on na sprzedaż, link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. A jeśli już kupimy sobie taką Geländę, wypada ją oczywiście ubezpieczyć, znaczy wypada ubezpieczyć, trzeba ubezpieczyć, to obowiązek. I w tym wypadku korzystnie wyjdzie, jeśli skorzystamy z porównywarki ubezpieczeń Mubi.pl. No Mubi tanio ubezpieczyć lubi. Dzięki Mubi.pl możemy bardzo szybko porównać wiele ofert od różnych towarzystw ubezpieczeniowych i dzięki temu zaoszczędzić kilka stówek, czy też nawet kilka tysięcy złotych czasami. Wiecie co, szczerze, ja w maju tego roku skorzystałem pierwszy raz z Mubi.pl z moją Teslą Model 3. No i u mojego multiagenta miałem ofertę ubezpieczenia na 6-5 tysięcy złotych mniej więcej. Na Mubi.pl wyszło mi ze wszystkim 3,5 tysiąca zaledwie. Dostałem 100 złotych zwrotu i wy też możecie dostać. Wystarczy, że wejdziecie w link w opisie filmu, wybierzecie dla siebie polisę, no i w niedługim czasie otrzymacie zwrot 100 złotych. G-klasa, jak to G-klasa? Egzemplarz z 2002 roku, a w zasadzie, jeśli ktoś się... Powiem tak, jeśli ktoś się nie zna na motoryzacji, pomyśli, że jest to starszy samochód, ale jeśli zna i ogarnia te tematy, to pomyśli, że jest to w sumie nowszy samochód. Ja wiem, brzmi to dziwnie, ale już wam tłumaczę. Dla kogoś, kto się nie zna, będzie to po prostu z wyglądu taki starszy, kwadratowy samochód. No wszystkie tutaj te cechy charakterystyczne, jak tutaj nawet szyby są zamocowane, te rynienki jakieś, listwy z boku, na masce, te kierunkowskazy, no jak w starszym samochodzie. A jak ktoś czai bazę, to się kapnie, że tutaj mamy mordeczkę troszeczkę zmienioną. Już mamy tutaj listwy LEDowe takie, grill troszeczkę inny i ten wóz generalnie wygląda jakby był nowszy. Tak jest, bo mordka tutaj została delikatnie zmodyfikowana, by odświeżyć tą G-klasę, by wyglądała, no nie wiem, nie na rocznik 2002, tylko 2010, 12, dajmy na to, coś takiego. No i plus ta okleina, naprawdę to jest chyba przede wszystkim takie na maksa odświeżające. Taka satynka zielona, no mówi się przecież tyle, żeby kupować właśnie zielone samochody, tak jak mówiłem na początku filmu. Proszę bardzo, zapraszam. Oprócz tych elementów z LEDowymi wstawkami zostały tutaj też dołożone takie krateczki. Reflektory też zostały zmienione. O, jak chcemy umyć sobie reflektor, to tak sobie to podnosimy. Takie dymione też tutaj reflektory mamy. Wiecie, jeśli chodzi o inne modele Mercedesa, no to trzeba uważać z takimi przeróbkami, ale jeśli chodzi o G-klasy, to generalnie, jeśli tutaj nie przesadzimy, to naprawdę świetnie tutaj to wszystko może siąść. Ale nie zapominajmy, że są takie firmy jak Mansory, które robią pakiety do G-klas, ale tam to już kurczę z umiarem to tak ciężko, chyba ciężko. Felga 19-calowa, rozmiar opon to 275/55. Z przodu i z tyłu koła, jak i opony są takie same. Auto jest oparte na ramie jeszcze w tej generacji G-klasy. Także można powiedzieć, że jest to prawdziwa G-klasa, ale jestem w ogóle ciekaw, co sądzicie o elektrycznej G-klasie. Teraz się pojawiła elektryczna G-klasa. 2002 rok, no to już będą tutaj lusterka z LEDowymi kierunkowskazami. W 2002 roku, no to już co? W220 miała LEDowe kierunkowskazy, chyba 210 nawet, był już poli w 2002 rok. Generalnie jest to praktyczny samochód całkiem, długość niecałe 4,7 metra i kurczę, jeśli chodzi o długość, to tak jak BMW trójeczka, może nawet troszeczkę mniejsza jest taka G-klasa, bo to jest długa, 5-drzwiowa G-klasa, była też 2-drzwiowa i była to wersja Cabrio, tak, było coś takiego. I były też takie 3-drzwiowe G-klasy, hatchbacki, taka G-klasa w hatchbacku. No i dobra, najpierw zajrzyjmy sobie do bagażnika. Tutaj jeszcze nie ma koła zapasowego, no właściciel, widzicie, sprzedaje ten samochód, ale ogólnie już kupił sobie obudowę na koło, tylko mocowania jeszcze szuka.
Gelenda. Oczywiście tutaj nie ma czegoś takiego jak dociąganie. W ogóle w G-klasach bardzo późno pojawił się system bezkluczykowy, keyless. Znaczy wiecie, bezdotykowy raczej, bez dotykania, że po prostu zamykamy i otwieranie drzwi. Oj, nie. Zmieniareczka, materiały, naprawdę super. Bagażnik jest olbrzymi. O kurczę, pieczone. Będziemy musieli się chyba przeparkować, bo tutaj przeładunek będzie robiony. Dobra, to zamykamy. Szybkie przeparkowanie. Ale tutaj naprawdę będzie soundcheck. Kurczę, pieczony. Dobra, gdzie byśmy mogli tutaj stanąć? Zobaczcie w ogóle, jak tutaj się jeździ. No będziecie widzieć całą perspektywę z oczu kierowcy, ale zobaczcie te błotniki, ta maska, no to jest klimat. No G-klasą jeździ się troszkę inaczej. Dobra, będzie ok. Zobaczmy, ile tutaj jest miejsca z tyłu najpierw. No, to jest gór. To jest to. Jeśli chodzi o dźwięk otwierania i zamykania drzwi, czy to z przodu, czy to z tyłu, pełen old school klasyka Gelenda. Mega zadbany egzemplarz. Cały boczek jest miękki. Tak jest, dźwięk jest troszkę taki surowy i szorstki, ale boczek już jest spoko. Wiele elementów znajdziemy tutaj z innych Mercedesów, czy to z 210, czy to z 203, z C-klasy, z C-klasy. Kanapisko, bardzo długie tutaj widzę siedzisko. Kanapa jest mega miękka, ale nie ma tutaj sprężyn, są gąbki. Taka do klepania, ale G-klasa i klepańsko pasuje. If you know what I mean. Dwumetrowiec za dwumetrowcem, prawie że tutaj się mieści. Miejsca na głowę jest sporo, ale jeśli chodzi o kolana, no to tak szczerze, to bardziej w takim niecnym rozkroku by tutaj lepiej mi się siedziało. Rozkrok też jak najbardziej pasuje do G-klasy. Bardzo wygodnie się tutaj siedzi, ale co ciekawe, nie mamy tutaj podłokietnika. Kanapa oczywiście składana, te fotele, to wszystko można sobie stąd wymontować. Jeśli mowa o feature'ach, no to proszę, tutaj mamy takie miejsce na jakieś szpargały, nawiewy na środku, wejście 12V, podłokietnik też tak tutaj na środku jest po prostu postawiony, ale nie, no to jest oryginalne. Nieoryginalny jest tutaj system multimedialny, chociaż wygląda jak oryginał, ale nie jest oparty na Androidzie, ale to zaraz Wam pokażę, opowiem. I przestrzeń pasażerska z przodu, proszę. Troszkę samochód osobowy, troszkę może taki samochód ciężarowy. Tak jakby taką E-klasę i C-klasę połączyć, nie wiem, z Unimogiem. G-klasa oczywiście może pełnić świetnie funkcję takiej jakby wizytówki. Ogólnie masa osób zwraca uwagę na G-klasę, nawet jeśli mowa o tym egzemplarzu. Zdarzają się osoby, które robią zdjęcia, normalnie kciuki w górę pokazują, petrolheadzi, tak, nacja petrolheadów. To jak w 210 możecie pisać w komentarzu, z czego tutaj widzicie części. Tutaj, jak w busie, tak od góry, otwieranie szyb, blokada z tyłu. Samochód jest oklejony tą zieloną folią, ale ogólnie jest on czarny, jakby go tak rozkleić. Tutaj proszę, listwa taka, Mercedes-Benz, oryginalne dywaniki, V8, Duma, no i fotel. Jest to prawdziwa skóra, naprawdę taka grubaśna, no jest klepańsko, jest G-klasa, jest klepanie. Naprawdę piękny stan. Chciałbym też zwrócić uwagę na to, iż ja mam 198 cm wzrostu i tak ledwo jestem wyższy od tej G-klasy. Muszę na palcach samym by zajrzeć tutaj na dach. Ale dzięki temu zobaczcie, jak mi się tutaj bardzo wygodnie wchodzi. Praktycznie równiutko sobie wsiadam. Może ja powinienem jeździć G-klasą? Widok z perspektywy kierowcy. Szyby są tutaj pionowe, bardzo łatwo się je czyści. Spoko jest widoczność, ewentualnie do tyłu, no, są czujniki parkowania, ale, no wiecie, w G-klasach nawet możemy mieć kamerę z tyłu, a nie zwracałem uwagi, tutaj jest kamera, czy nie, chyba nie ma. I jeśli nie mamy tutaj koła zapasowego z tyłu przyczepionego do tych drzwi, to jest spoko z parkowaniem. Nie jest to aż tak olbrzymi samochód, jeśli chodzi o wymiary. Jest wysoki, kwadratowy, ale nie jest jakiś długi. Jednak jeśli dołożymy to koło zapasowe, no to już trzeba uważać. Kwadratowa maska, kierunkowskazy. Deska rozdzielcza, zwróćcie uwagę, to jest moja dłoń, jest też maleńka. Schowek, no to akurat twardo opada, ale schowek jest wykończony miękko. Tutaj też taki uchwyt i to z drewnem. W ogóle mamy pakiet chyba drewniany dodatkowy, bo jest tutaj drewno, na kierownicy jest drewno, tutaj to standardowo w Gelendzie. No widzimy, że jest to już nowszy typ deski rozdzielczej. Przed liftem 463, no to miała tutaj takie poziome wyloty powietrza, zupełnie inne liczniki jak w 210, a tutaj mamy licznik jak w C-klasie chyba, nawet identyczny. A może odpalmy sobie maszynę, to wam pokażę, co tutaj jest.
olbrzymia tarcza prędkościomierza i po środku wyświetlacz monochromatyczny, a żółto tak podświetlony. O właśnie, zużycie paliwa z 3600 km prawie 16,7 litra, także w zasadzie, no, z jednej strony powiemy, że jest dość duże, ale jeśli mowa o G-klasie kwadratowej, która z fizyką w sumie nawet przy 90 km na godzinę ostro walczy, no i masa też chyba 2400 prawie kilogramów, wolnosące V8 benzynowe pod maską, no wiecie, to jest Gelända, trzeba się z tym po prostu liczyć, można zawsze sobie tutaj sprawić instalację gazową, z tyłu jest pełno miejsca, a instalacja LPG z M113 żaden problem. Kurczę, pieczone aż jeszcze raz tylko. No, te wydechy z boku. Dobra, ciśniemy dalej. Konsola środkowa. Tutaj mamy blokady. Tutaj mamy od napędu, że to jest bieg, czy tam niski, czy wysoki, wiecie, offroad. Ja tam się nie znam na offroadzie. No ja gdybym miał G-klasę, bym był tego typu użytkownikiem Geländy, który bez tego właściwie nie korzystał. Podgrzewane fotele. Tutaj okrągłe już są takie wszystkie te przyciski i panele, tak jak w Mercedesie w W203 mi się tak wydaje. Grane fotele, wycieraczka ESP, jest to ESP, no i tutaj system multimedialny oparty na Androidzie, także mamy tutaj w zasadzie nowoczesny system multimedialny. Klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa, AC off, on, klimatyzacja działa. Proszę, kieptacka, gałęcjusz typowy, taki mercedesowski z tamtych lat. Proszę, plus, minus, nawet jest tutaj sekwencyjna zmiana biegów jakby. Oczywiście skrzynia to jest normalny hydrokinetyk, nie żadna sekwencja, ale wiecie o co mi chodzi, plus i minus. Tutaj jeszcze też taki schowek, roletka, drewno, tutaj jak zrobione, zobaczcie jaki to jest old school w ogóle. Tutaj jeden przycisk, schowek mięciutki i drugi przycisk, no to mamy mniejszy schowek, jeszcze jeden i sam podłokietnik skórzany. Całkiem miękki, spoko. W ogóle tak, tutaj mieści się prawie 2-metrowy petrolhead. Pozycja za kierownicą specyficzna, geländowa. Siedzimy właściwie jak na krześle i tak ma właśnie tutaj być. Kierownica jest regulowana elektrycznie. Proszę, jeszcze u góry tutaj taki panel. No widzicie, te panele to takie jeszcze hashtag lata 90 raczej, ale widzę jest tutaj czujnik zmierzchu, deszczu przy berdach. Proszę, jasna podsufitka. O ile wiem, właściciel tutaj nową podsufitkę robił, bo stara po prostu się odklejała. Dobra, zajrzyjmy jeszcze pod maskę. Gelända, kurczę, Gelända. Jest szorstko i surowo, ale jednak maskę podnosi się na amortyzatorku. I proszę, 5-litrowe V8, M113 oznaczenie. Mamy tutaj 296 koni mechanicznych oraz jakoś coś koło 450 Nm. Jednostka ta skonfigurowana jest tutaj z 5-stopniowym automatem 7226, normalna taka starsza mercedesowska, bardzo twarda skrzynia. Ogólnie M113 i skrzynia 7226, no to jest konfig nie mogę wam powiedzieć nie do czego, ale naprawdę ten spec jest bardzo żywotny. Zwróćcie uwagę, jak tutaj w ogóle krzywo jest silnik, ale tak w G-klasach po prostu jakoś jest. Tutaj mamy takie dodatkowe przewody. Pytałem się właściciela, od czego to jest. Jak się okazuje, są tutaj przepustnice na wydechu i to są przewody na podciśnienie do nich, także no posłuchaj, dzisiaj cały dzień w ogóle z otwartymi przepustnicami będziemy sobie jeździć, to pierwsza sprawa. I jeśli mowa o osiągach, jeszcze tutaj zwróćcie uwagę, wydeszki po obu stronach, prawdziwe, ciężkie, olbrzymie, raczej mało aerodynamiczne auto. Jak mamy tutaj 5-litrowe V8 pod maską, generujące 300 koni mechanicznych prawie, to producent deklaruje, że pierwszą setkę powinniśmy osiągnąć w 10,2 sekundy. A prędkość maksymalna to podobno 190 km na godzinę, ale kiedyś, wiecie co, byłem na próbie autostradowej G55 AMG z kompresorem, właśnie tej generacji jakoś tak to było. Panie takiej klasy, nawet w AMG, jeśli tam jest 500 koni mechanicznych, to mają limiter chyba na 210 km na godzinę, bo wrażenia przy takich prędkościach, powiem tak, ogólnie nie jest to auto stworzone na próby autostradowe, ale dzisiaj i tak się wybierzemy. Ale może najpierw soundcheck i przenosimy się już na autostradę.
No i co? Chyba zgodzicie się ze mną, że maszyna furczy i burczy. No, proszę bardzo. To jest życie. Dobra, sprawdzimy jeszcze, czy klimatyzacja jest wyłączona. Nawiew sobie troszkę na niższy ustawimy. Tu jeszcze na kamerę, żeby się nie przegrzewała. I myślę, że możemy jechać. Jeśli mowa o skrzyni biegów, no to nie mamy tutaj żadnych trybów jazdy S, W, tak jak w innych Mercedesach. W to w ogóle z dwójki by wtedy ruszała maszyna. Słyszeliście? To jest też analogowe takie wszystko, to zamykanie drzwi. W innych Mercedesach w tych latach, no to było nie elektryczne, bo to są elektryczne, to jest elektryczny centralny zamek. A w takiej 210 czy 220 był już pneumatyczny. No i co, nie wiem jak tutaj też złapie prędkościomierz, ponieważ to jest mała ilość miejsca, żeby przyczepić kamerę, ale zobaczymy. I teraz w stronę Szmylny. Jak wjeżdżam na autostradę, będziemy jechać z wiatrem. No i kickdown i ciśniemy. Widzicie, 0-100 mierzyłem. I kurczę, całkiem ładnie tutaj sobie auto poradziło. Tak jak mówiłem, nie jest to demon autostradowy, ale 170, zaraz 180. Warto tutaj korzystać z cieni aerodynamicznych. Patrzcie, równa droga nawet pod górkę. Już paczka 82. Dobra, tu odpuścimy, nie będziemy męczyć gelendy. W ogóle to musi być piękny widok, jak taka G-klasa na otwartym wydechu leci sobie 180 autostradą. No pass-by byłby tutaj piękny. I tutaj za tirem, lekko w cieniu, wyłaniamy się. Patrzymy w lustereczka prawe, bo zawsze może ktoś być szybszy. No i tutaj myślę, że paczka 9 według GPS-u już będzie. Auto nie jest miękkie, nie jest sztywne, takie w sam raz. No tak jak nie wieje boczny wiatr, to muszę przyznać, jest całkiem spoko. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest! 2 paczki i odpuszczamy, ja pierniczę. 100-200 można mierzyć. 88 sekund, nie liczy się ten czas, bo ja tam wcześniej odpuściłem, było pod górkę. Ale teoretycznie można mierzyć. Wiecie co? Powiem wam tak. Ten samochód jest z Japonii. On ma 10,2 sekundy wpisane, a mi tutaj wychodzi 8,5. Ja podejrzewam, że może być on nawet po lekkim programie, bo M113 są na to podatne. Zwracam też tutaj uwagę, że wydeszek troszkę się rozgrzał i też troszeczkę głośniej auto chodzi. Tak, ale nawet 20 koni mechanicznych czy coś takiego i ileś tam kilkadziesiąt newtonometrów można tutaj samym softem uzyskać, także bardzo spoko. O, musimy zwolnić niestety na odcinku specjalnym, bo jakieś prace są przeprowadzane. No nie, i tutaj 80 km na godzinę, bo jest koszenie. No niestety na odcinku specjalnym nie bujniemy się już szybciej. Nawet nie wiem, czy będziemy jechać w stronę Szwed, czy na Szmyln sobie zawrócimy. Na Szmyln zrobimy sobie soundcheck. 200 km na godzinę, 200 i 0,8 tutaj Racebox chwilowo pokazał. Ale 200 były, no i tu możemy jeszcze depnąć. W ogóle to zejście z biegu to jest takie, jakby nie wiem, jakby jakiś hipopotam wstał i się po prostu wkurwił. A więc co tutaj będzie z góry jeszcze, to może coś jeszcze tak sobie porządkowo depniemy. W drugą stronę pod wiatr już nie będziemy. O, jeszcze wam się tak odsunę, perspektywa kierownika gelendy. Patrzcie, chyba będzie ponad 200 nawet. Ja pierdzielę. 36,2 sekundy. No tutaj już boczny wiatr troszeczkę czuć. Ja pierniczę, odpuszczę. 205 km na godzinę według GPS-u. Myślę, że ten samochód jest
Może być troszeczkę dziabnięty. Jest bardzo, bardzo zdrowiutki. Ja w zasadzie jeszcze tak szybko G-klasą nigdy nie jechałem. Nawet 5.5 AMG. Był wtedy boczny wiatr i po prostu musiałem odpuścić, bo się bałem. No a tutaj, proszę. I to 500, nie jest to AMG, które ma 200 koni mechanicznych więcej. No i dobra, drugi zjazd za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln, rzecz jasna. Tutaj możemy już sobie szybę otworzyć. Będzie soundcheck, będzie to piękny soundcheck. W ogóle fajnie tak bezpośrednio reaguje ten samochód. Patrzcie, sobie stoję, wcisnę gaz do dechy. Ja pierniczę. Często na weekendy kupuję jakieś sportowe, szybkie samochody. Tutaj mamy wyjątek, bo to jest świetna też weekendówka może być. Dobra. I mamy tutaj wiadukt. Zwolnimy sobie bardziej, żeby do 1 zredukował. I dzida. To jest dziad. Prawdziwy taki motoryzacyjny dziad. Prawdziwa motoryzacja, nie to co moja Tesla Model 3. Ale wiecie, takie G-klasy ogólnie, zielone samochody też autom elektrycznym się przydają. Dobra, włączymy się tylko na autostradę w miarę. Otóż powiem wam tak. Jeśli lecimy sobie taką Teslą i widzimy G-klasę jeszcze na otwartym wydechu, jest to świetny pomysł, żeby się pod taką z tyłu podłączyć. Pierwsza sprawa. Nie dość, że świetnie słyszymy, słuchamy sobie V8 non-stop, która pracuje, patrzcie, 110 na godzinę. I nawet tutaj nie przyspieszamy jakoś nie wiadomo jak, a to auto non-stop ewidentnie słychać, że jest tutaj V8 i to taka naprawdę basowo brzmiąca w sam raz. A z drugiej strony, taka G-klasa robi nam taki cień aerodynamiczny, że po prostu będziemy mieli większy zasięg. I co jeszcze ciekawsze, ten zasięg może być podobny co w takiej G-klasie. No jak widzę tutaj wcześniej, oj, z 10 km przed autostradą kasowałem zużycie paliwa, no i skoczyło nam ono tutaj teraz na 24 litry. Myślę, że jakby je tak wykasować i tak byśmy pędzili, byłoby nawet 3 dyszki. Ale jak tutaj z relacji właściciela wynika, jak tak się jedzie po autostradzie, nie jest to jakaś szybka, żeby tam 180, 160, ale tak jest 120, 130, tego typu prędkość. Tak 14,5 litra, coś takiego jesteśmy w stanie uzyskać. Oczywiście jeśli będziemy jechali krajówką, no to i nawet troszeczkę mniej. I dobra, co myślę, że w tym odcinku byłoby to na tyle. Raczej tutaj pod wiatr, no to po prostu bez sensu będzie cisnąć. Super, że nie było bocznego wiatru. Bo widzicie, jeden powiew boczny miałem, jak tak jechałem 200, no to cały po prostu ten samochód, o, patrzcie teraz. Jest tutaj ewidentnie bujana. Wiesz, no bujana, bo taki gabaryt, no a bujana, bo G-klasa. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ten cały odcinek, ta próba autostradowa, wam się niesamowicie, ten pakiet petrolheadowy podobał, także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.